Sallu ala Nabi Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sing tengajeng kepareng lenggah, karena yang hadir ingin memandang wajah saya orang deleng bokongmu. Ya napa nggih? Saya ulangi lagi, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidil ghari muhajjalin at-tahirin kam bin fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kasaratan bi'idnillah wallahu ma'as sabirin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma'anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Hasbiyallahu la ilaha illahu alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa itta'adzana rabbukum la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adzabi lasadid. Wa qala aidan lil waladi 'alal walid salasatu huquqin ayyuhassina ismahu ayyuzawijahu idha adrak ayyuallimahu alkitab ay al-Qur'an. Amma ba'd. Hadratal muhtaramun wal mukaramun, para alim ulama, para kiai alladzina hum warasatul anbiya ingkang tansah dahat kinurmatan karsanipun Romo Kiai Asri Akhwanuddin ingkang tansah kula hormati kula ta'zimi selaku pengasuh Pondok Pesantren Nurul Islam. Yang saya hormati karsanipun Romo Kiai Ali Madyunin keparang hadir Mbah Yai ingkang tansah kula hormati. Karsanipun Romo Kiai Muslim Komari selaku Suriah MWCNU wonten ing Kecamatan Bantar Bolang yang saya hormati. Karsanipun Bapak Ustadz Khalisin, karsanipun Bapak Ustadz Ali Fatihin, karsanipun Bapak Ustadz Zaini Fadli, karsanipun Bapak Ustadz Salahuddin, ngarsanipun Bapak Ustadz Abdul Mu'in, ngarsanipun Bapak Ustadz Muhtaram lan sedaya para alim, para kiai ingkang tansah kula azimi kula hormati, ingkang tansah sumanding kelawan kitab suci kepareng beber wahyu kalaming ilahi minangka pewaris Kanjeng Nabi. Apa to kang diwarisi Kanjeng Nabi yaning para kiai mboten kejawi akhlak lawan ilmunipun Kanjeng Nabi ingkang tansah migunani tumrap kula panjenengan sami. Allahumma. Yang saya hormati keluarga besar Bapak Haryoto, Ibu Ita Isnawati serta adik saya D. Muhammad Alifindo Febri Pratama wa Zian Akhsaina Al-Farizi. Semoga jadi anak yang soleh, anak yang alim, anak yang berguna, bermanfaat bagi keluarga, orang tua, desa, agama dan negara. Allahumma. Serta dulur saya dari Magelang, Qasima. Yang saya hormati Ibu Anidia. Yang saya hormati lan sedaya grup-grup wonten ing tansah kula hormati mboten supe ngarsanipun saking grup Qasidah Qasimah saking Magelang. Ya Allah, ayu temen ya. Jebule wong ayu pirang-pirang ya. Iya, ke Qasimah Magelang. Mencintaimu memang nyata, tapi memilikimu hanyalah sebatas kata-kata. Iya.
Ingkang tansah kula hormati keluarga besar pemerintahan Desa Sambeng Kecamatan Bantar Bolang ngarsanipun Bapak Kepala Desa Bapak Slamet yang kebarang hadir kebarang rawuh ingkang tansah kula hormati sedaya perangkat sang yaning perangkat semua perangkat serta seluruh perangkat dan seperangkat alat sholat dibayar sah alhamdulillah serta keluarga besar Ranting Sambeng ngarsanipun Dewan Suriah Tanfidiyah Ibu Muslimat Fatayat GP Ansor Banser dan rekan-rekanita Ibnu IPPNU serta Ikatan Remaja Masjid Ikatan Remaja Musola yang saya banggakan dan sedaya sang yaning para rawuh bapak-bapak ibu-ibu ma'asyiral muslimin muslimat ma'asyiral hadirin hadirat rahimakumullah. Monggo sarang-sarang kita derekaken Pak Bu ngarsa dalam Allah Subhanahu wa taala bi qaulina alhamdulillahi rabbil salawat salam tercurah kepada baginda Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang kita nantikan syafaat pertolongan dia yaumil qiyamah kelak amin Allahumma ya rabbal sallu ala nabi Muhammad. Pun monggo diniati ngaji bareng karo Mamas nggih. Diniati ngaji bebarengan wau dalu Mbah Yai nembe ngasta wayang kulit semalam suntuk lan niki ngasta alon-alon derek ajar wayang golek. Nggih derek Kabando Susmono Suwargi wonten Tegal mugi tansah keberkahan sang yening para waline Allah Allahumma lah. Alhamdulillah Desa Sambeng Kecamatan Bantar Bolang Kabupaten Pemalang kayu areng kayune munggur Desa Sambeng mesti tambah makmur kayu areng cecel pinggire Desa Sambeng berkah rezekine kayu areng warnane ireng masyarakat Sambeng ayuh meteng bareng Allahumma ya moh Allahumma moh aja Masya Allah nggih monggo alon-alon tak kenal maka ta'aruf tak kenal maka ta'aruf dari nepangaken dulu ben ngajine tambah mantap tambah caket tambah raket kita kenalan dulu ben tidak ada jarak di antara kita apa nduk Dere nepangaken saya dari Desa Karangrena Kecamatan Maos Kabupaten Cilacap. Oh Mas Ansor Tanglet dari mana Mas? Dari mana Gus? Saya dari Desa Karangrena Kecamatan Maos Kabupaten Cilacap. Anjeran Sere lor persis stasiun Maos. Dari Desa Karangrena Kecamatan Maos Kabupaten Cilacap saya yang diberi nama karena tugas orang tua kita sebagai orang tua pada anak-anak kulon jenengan adalah yang pertama mau di awal kita katakan lil waladi alal walid salah satu hukukin tugas wong tua atau hak kita sebagai anak dari orang tua ada tiga. Yang pertama adalah orang tua ayyuhassina ismahu berilah nama yang baik karena nama adalah doa. Saya oleh bapak saya oleh abah saya namanya setitik simpel padat jelas ULINNUHA seperti di banner ning boten disepasi gandeng ULINNUHA ulinnuha karena beda spasi artinya juga berbeda. ULINNUHA ulinnuha tanglen Mbah Yai artinya orang-orang yang berakal tapi nek disepasi artinya beda. ULIN ulin cara Sunda ulin kue dolan nuha adoh ulinuha dolane adoh wengi-wengi kelayaban maring Sambeng jalan iki gini nggih ya sini ki makane ULINN double N gandeng tasjid ulinnuha teng Quran artine orang-orang yang berakal. Mulane mandan wagu ana dalang jenenge Ki Dalang Ulinnuha. Nek liyane kan Jawa-Jawa kabeh namanya lagu la ULINNUHA Ulinnuha. Ya muga-muga beto nama-nama sing barokah. Allahumma. Lah nek calon bapak calon ibu tanglet Mas Ulin ya. Apa anak aturan jenenge bocah? Ada.
Aturannya ada. Apakah harus bahasa Arab? Mboten kudu. Karena tidak semua bahasa Arab kena nggo jeneng bocah. Kulo nate ngaos teng Temanggung. Lah niku dilala kulo transit. Ngaos teng Madiun dilala kulo teng Madiun Jawa Timur. Kulo transit. Teng pom bensin dilala sek Medang. Lah kulo lagi ngopi ngaten datangi pemuda. Assalamualaikum Mas. Waalaikumsalam. Gus ulin nggih. Engko ngertos kula kan bingung. Dene ngertos saking pundi? YouTube. Oh nggih, daerah nepangan, daerah kenalan. Ya, namanya siapa Mas? Kulo jane arep guyu, tapi namanya siapa Mas? Daerah nepangaken Gus nggih. Nama saya Muhammad Farji. Sinten? Muhammad Farji. Jajal nek di artikna. Muhammad artinya orang yang terpuji. Farji ini sing orang wati banget. Farji ini sing orang wati. Dadi ora kabeh jeneng. Wong namanya juga bahasa. Contoh bahasa Jawa ana sing artine apik, ana sing artine kurang apik. Bahasa Tegal, bahasa Brebes, ono bahasa sing artine apik, ono yang kurang apik. Bahasa Inggris namanya juga bahasa, termasuk bahasa Arab. Maka tidak semua bahasa Arab kena nggo jeneng bocah. Anak lanang namanya Farji, anak wadon Siti Hasyafah nggih. Coba niki, ora kabeh. Kalau menurut aturan kitab tafsir, aturan memberi nama anak adalah kalau yang lahir adalah anak perempuan, itu kalau bisa nama anak perempuan tersebut huruf depannya diambil huruf depan dari ayahnya. Nek anak wadon. Lah nek anak lanang kewalikane, anak lanang nama depan kalau bisa, nek dari kitab tafsir tadi kalau bisa nama depan anak laki-laki nama depan derek dari nama ibunya. Mulane aja heran kalau orang Jawa mengajarkan ute tugase. Nek wong Jawa kan 3 perkara nek pengen anaknya mulia. 1, wong tua maring anak bocah dibiayani. Loro bocah diopeni dirumati, akhlak, pendidikane, tata keramane dan makanan. 4 sehat, 5 sempurna. Ora kudu sing angel-angel, ora kudu sing anggur, ora kudu stroberi, sing murah-murah saja yang kita tanam. Gandul, kates. Orang tim kayak Temanggung, gandul. Teng mriki napa? Lah padha gandul. Nek menggelang mboten gandul. Napa wau? Kates. Ya. Munggah maning dadine nang Dieng nika, dadine apa kae? Karika. Iya, karika. Apa? Oh walah. Karika, aja takon mari ngendi karika. Nggih. Gandul. Terus sing larang-larang yang kita tanam saja gandul, minume susu. Jadi eme penutupan gandul, minume susu. Dadi bocah benesuk pada gandul lan iya. Gandul lan susu. Kan gandul karo susu, cara wong Jawa kan gandul lan susu. Nomor 3 adalah bocah dipriyatini. Di antara mriyatini anak adalah puasani wetone bocah. Dina laire apa, dina kuwate dipriyatini. Termasuk sing tugase mriyatini muasani weton dina kelairane. Kalau itu anak lanang tugas dari ibune. Anak perempuan tugas dari ayahnya. Mulane aja heran rata-rata di antara kita, aku dan kamu kan kita rata-rata di antara kita anak lanang lulut manut manja kepada ibunya, anak perempuan lulut manja kepada bapake, kepada ayahnya. Sampai nanti ono ora benere anak wadon, yang pertama kena dosa adalah ayahnya, dianggap bapak orang mampu didik anak wadone. Kemudian sampai anak perempuan tadi dewasa menikah, yang pertama tugas dadi wali nikah adalah ayahnya sendiri. Walaupun ketika pangapunten orang tua atau ayah sido atau halangan memang tidak bisa, sangat tidak bisa, tidak memungkinkan, maka bisa diwakilkan dengan wali nikah yang lain. Tapi tugas pertama wali nikah anak wadon adalah seorang bapak kandungnya sendiri. Nih, maka
Nama pun cara kitab tafsir, anak laki-laki derek nama depan ibune, anak perempuan dari nama depan dari ayahnya. Satu, lil waladi 'alal walid, salah satu hukukin yang pertama adalah ayyuhassina ismahu, bocah diberi nama Ulin Nuha, Ali Vindo, kemudian Zian Aksai Al-Farisi. Bocah siki jeneng apik-apik ya Bu ya. Ora kaya nah wong kuna lere Selasa Pon dijenengi Sapon. Lah iya, Selasa Kliwon Sawon, Setupaing Tuwing. Dan yang ditakoni apa kena kayak Mas Ulin, ya boleh-boleh saja. Bocah lere Setupaing dijenengi Tuwing, boleh cuma mengko bocah sekolah pinter, ngajine rajin, sekolah dhuwur, dadi bupati, acara gede dirawi camat-camat sekabupaten, rawi kepala desa sekabupaten, sambutan besar, sambutan nang alun-alun kabupaten, acara selanjutnya sambutan yang terhormat Bapak Bupati Tuwing. Kurang wibawa, kurang gagah. Maka nek cara Kanjeng Nabi memberi nama anak yang pertama adalah memberi nama ya. Halo sayang. Yang pertama memberi nama anak adalah namanya Nabi dan Rasul. Kalau itu anak laki-laki, saya niki jare Kanjeng Nabi, al-anbiya wal mursalin, memberi nama Nabi dan Rasul. Anak lanang dijenengi Adam, anak lanang dijenengi Idris, anak lanang dijenengi Nuh. Saya nek ora lah anak perempuan ya garwane Nabi Yusuf, nama perempuan namanya Zulaikha. Saya garwane Nabi Muhammad wonten ingkang naminipun Khadijah, sae Aisyah, sae. Atau duriyah perempuan Kanjeng Rasul, ada yang namanya Zainab, ada yang namanya Ummu Kulsum dan sane sipun sae. Nek ora jare Kanjeng Nabi ana tembung Muhammad utawa Ahmad atau Abdul utawa Abdullah. Kalaupun tidak terserah jenengan masyarakat sambeng, yang penting memberi nama, mengemu jeneng nama anak adalah doa yang ada arti dan maknanya. Saya Ulin Nuha lahir pun prematur 6 bulan 28 hari Mbah Yai. Kulo lahir tanggal 27 bulan April tahun 2000. Berarti umur kulo 22 tahun. Nah. Kacak setahun. Iya. Kacak setahun. Mau cara apa-apa. 22 tahun derek ta'allum teng Unuga Universitas Nahdlatul Ulama Al-Ghazali Cilacap. Derek kali Romo kulo guru kulo Romo Kiai Haji Nasrullah Muhson MH, kaleres ketua PCNU Kabupaten Cilacap, juga masyayikh wonten Pondok Pesantren Ihya Ulumuddin Sugihan Cilacap, juga rektor Unuga Universitas Nahdlatul Ulama Al-Ghazali Cilacap. Kulo wong bodo teng riko namung saged gatolan para ngalim kiai ben kesasaban barokah ilmune para ngalim kiai. Allahumma mulane NU Nahdlatul Ulama, ya NU nunut ulama, ya NU nderek ulama. Allahumma. Nomor 2, tugas orang tua adalah ayyuzawwijahu idza adrak, nikahna bocah nek bocah wis nemu jodoh wajib wong tua. Anak lanang wis gede, anak wadon wis gede, dela-dela disamper dolan, dela-dela disamper jalan-jalan maring alun-alun Malang, disengi dolan, dijak dolan maring bundi, maring Guci dolan, Dek, dolan yuk Mas. Boncengan ya, boncengan motoran sing lanang nang ngarep, sing wadon nang mburi. Motoran sore-sore kayak bakdo ngasar, ya Allah motoran ser bonceng. Nah nih. Cekelan dijak motoran melayu 20, sing wadon cekelan pundrake sing lanang. Melaman banter maning melayu 40, mudhun nyekel dadane sing lanang. Tingisar gue. Melayu sewidak cekelan gari wetenge sing lanang. Wong bareng digawe melayu 100 langsung mudhun cekelan kunci kontak motore pateni langsung jegrek ngontene.
Wis posisi kayak gue, wong tua kenang dosane kalau membiarkan anaknya dalam jurang kemaksiatan. Wong wadon kok nganti soleh, wong wadon kok nganti soleh bahaya. Sing soleh kudune bocah lanang, calanang soleh wajib. Tapi nek wong wadon soleh bahaya. Wong wadon soleh mendosol nembe waleh. Ya, makanya kula matur nduk, wong wadon kuwi regane larang. Wong wadon regane, karena wong wadon regane larang aja nganti gelem dituku dengan kalimat I love you. Temenan, aja pasah dituku dengan kalimat I love you. Nek ana wong lanang menghampirimu mengatakan "Dek, I love you, Dek, aku sayang kamu." Aja langsung kumat lenje. Domong I love you, Dek, makasih. Aja ngomong sing tegas. Apa Mas? Ngomong apa kowe? Ngomong apa? I love you. Apa artinya? Aku sayang kamu. Iya. Nek pancen kowe sayang karo aku, Mas. Iya. Kamu cinta sama aku. Iya. Kamu rindu sama aku. Kamu tresno karo aku. Iya. Buktikan merahmu. Iya. Buktikan merahmu. Takoni, kenapa buktikan merahmu? Aku tidak butuh paket bunga yang gede. Aku tidak butuh yang namanya coklat yang gede. Butuhmu apa, Dek? Butuhku cuma BPKB. Kan sing lanang takon BPKB kendaraan bermotor. Oh, ora. Apa BPKB? BPKB butuh saya cuma BPKB, Mas. Apa BPKB, Dek? BPKB buku pernikahan kita berdua. Iya. Ya. Ayu zawijahu ida androk nikahna bocah nemu jodoh wajib wong tua metu meragati nggo nikahna bocah nggo ngapa wong tua ngumpulna banda orang nggo meragati bocah. Sing nomor 3 adalah ayyu'allimahu alkitab ae Al-Qur'an, mulang Qur'an maring anak. Kenang apa Pak Haryoto nitip nalare wonten ing Nurul Islam. Kue mergane menyiapkan anak sebagai kaya dene Gusti Allah menyiapkan Nabi Adam alaihi salam. Wa id qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifah. Nabi Adam dadi pemimpin nang alam dunia, kon ngolah pemalang, kon mengolah dunia, ngolah dunia kudu nganggo ilmu. Allah maringi Adam ora maringi apa-apa, tapi diwarisi perkara ilmu. Begitu juga Nabi Adam kepada anak-anaknya. Nabi Adam maring anak-anaknya ora marisi apa-apa, ora marisi harta, ora marisi pangkat, mboten. Apa sing diwarisi Nabi Adam pada anak-anaknya? Tidak lain tidak bukan adalah ilmu. Man arada dunya fa'alaihi bil ilmi wa man arada al akhirah fa'alaihi bil ilmi wa man aradahuma fa'alaihi bil ilmi. Sapa sing kepengin mulia nang dunya kudu nganggo ilmu, sapa kepengin mulia nang akhirat kudu nganggo ilmu, sapa kepengin mulia kudu nganggo ilmu. Semuanya harus pakai ilmu. Muga-muga niki barokah de Alvindo Febri Pratama wa Zian Aksaina Alfarisi bin Bapak Haryoto dados larengkang soleh sing alim, ahli ibadah, ahli sedekah, ahli zakat. Allahumma fadhkuruni adzkurakum washkuruni wala takfurun. Allah sallallahu wasallam ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Sallallahu wasallam ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Sarang-sarang. Sallallahu wasallam ala nabi Muhammadin wa alihi wa sahbihi
tangdil temen dah angel temen wis nadane pira nyong manut nah bayati nadane sepiro lah niki pamundutan saking sinten apa nggih oh ya oke niki sebelum kita mulai ngaji wayang santri niki kersanipun kula jenengan men rezekine barokah mergane harta dibagi telu siji harta sing dipan mung dadi kotoran nomor 2 harta sing ditumpuk-tumpuk mung dadi warisan gedhe ning rebutan keturunan sing nomor 3 adalah harta sing diinfakkan disedekahkan ora ilang bandane kula jenengan besok ditagih ngarsa dalem Gusti Allah teng swargane Allah wong sing seneng sedekah seneng nyah-nyoh bloboh bahasa Cinane cangcung Allahumma kagem pembangunan pondok pesantren Nurul Islam kita sholawatan sareng-sareng kepada panitia yang bertugas tengkulorin Pak Bung Nyong sing perintah Bung Darani perintah-perintah trok Bung Darani perintah-perintah nggak duit apa ora ya enggak sepiro nadane pas menulis iya wis pas banget القلب مضيم بضاه النبي يا نبي وصلى وسلم على ضاه النبي يا نبي نبينا المكرم نبينا المكرم طايا العربي طايا العربي القلب متيم بواه النبي يا نبي وسلم على طه النبي يا نبي نبينا نبينا المشرف طه العربي طه العربي القلب متيم بطه النبي يا نبي وصلى وسلم على طه النبي يا نبي نبينا المكرم نبينا المشرف طه العربي طه العربي صلي وسلم دائما على أحمد صلي وسلم دائما على أحمد والآل والأصحاب من غدوى والآل والأصحاب من غدوى هدى صلي وسلم دائما على مدى صلي وسلم دائما على مدى والآل والأصحاب من والآل والأصحاب قد وهدى yen nampa nikmat padha syukura lare pinter ngaji padha syukura yen nampa nikmat padha syukura lare dipun khitan padha syukura sebab kabeh mau dawuhe agama mula ayo tulur kelakono salli wa sallim daiman ala mada
Nabi Muhammad. Untuk menambah semangat sampai ajal menjemputku, kau selalu mencintamu, menyayangmu, engkau tulang rusukku hingga di surganya. Ku ingin bersamamu dan menjadi bidadari cintamu, dan menjadi bidadari cintamu, dan menjadi bidadari dari qasidah kasih mas saya minta lagunya Bidadari.
maros. La ya'sunallaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Al-jannatu mustaqatun li arba'ati nafarin. Sing senenge suwargane Gusti Allah mustaqatun rindu kangen. Rindu itu berat, kamu gak akan kuat, biar aku saja. Rindu itu berat, tapi nyatanya swarga rindu terhadap masyarakat Sambeng yang memenuhi 4 golongan ini, atau satu di antara dari 4 ini panjenengan dirindukan oleh swargane Gusti. Golongan sing pertama, orang yang dirindukan surgane Gusti Allah, orang yang dikangeni surgane Allah. Golongan sing pertama adalah hafidul lisan, orang yang bisa ngrekso, sing iso njogo, bisa menjaga kelawan lesan. Nyatane kan Nabi dawuh sebab siksa kubur itu ada 2 perkara. Sebabnya siksa kubur ada 2 lubang. Yang pertama lubang bawah hidung, yang kedua lubang jero sarung. Yang pertama lubang bawah apa? Tutup kulon jenengan. Bahasa Arabe alcangkemun. Sing nomor 2 adalah lubang jero sarung. Kok bisa ya hubungannya kalau De Alivindo? Kenapa dulu De Alivindo ini sudah dikhita 5 tahun yang lalu? Niki kenapa dia khitang? Mergane apa kayak gini? Kalau umpamanya orang dikhitang ya, ngajinya mengajinya serampangan dewi, ya, kita kurang diketok mbak, ini bang juta mbak, ya, tapi doki besi sange. Nek urung diketok ikut iki nomor ikut ya ikut leres kemana Mbak ngomong Mbak umpamane ora diketok ini ngilmunya lho entuk haram. Umpamane ora diketok iki wujude kayak gitu go pipis dan sebagainya, kotoran nempel nang pucuk kulit kira nggih gile kita nang Jepara nggih. Begitu diketok kita dengan mendolos, ya, mendolos ya, ini gondol, ya, ini kurang diketok, kurang disunat, ini barang disunat kita ini, iya, mendolos, ya, tapi ganteng bagus, apa ya? Umpama orang disunat nanti ada penghalang. Jadi ini sarang najis, sarang kotoran yang menempel di ikut tersebut. Makanya kenapa diketok tidak ada yang menjadi sarang najis, sarang kotoran. Saya ditanya, Mas, umpamanya saya bagaimana? Umpamanya kowe ora sunat, ora apa, tapi dalil teng usul fikih mengatakan mala yatimul wajib illa bihi wa huwa wajibun. Apa artinya? Saben perkara barang sing wajib dilakoni kok ora sempurna apabila tanpa perantara, maka perantara di sini, wasilah di sini dihukumi juga wajib, tapi wajib yang menyempurnakan. Aslinya sunat ya sunnah, tapi nanti ini ben sempurna sholat, maka kudu sempurna kudune sempurna kalau toharoe orang anak najis yang menempel di ikut tersebut. Gampangnya ngata, logikanya ngata. Ibu ketika musim hujan, ibu ono genteng, niku gendeng utawa napa asbes utawa neseng. Apa
apabila nanti ketika hujan kok ono gendeng sing melorot utawa ono sing melorot kan nanti bocor ngomong udan, maka ibu perintah karo bapak, Pak apa kae ditandani gendenge dan apa lorot dan lorot nama apa sih cuma ngerutan kan bocor borot kok keles kebes cendol dawet keles kabeh ya wis bapak dandan gendeng memperbaiki gendeng yang melorot. Bapak bisa dandan gendeng dengan sempurna kan butuh alat bantu. Napa Bu? Tangga Anda maka bisa naik ke atas apabila ada alat bantunya. Kewajibannya adalah memperbaiki genteng yang melorot. Nah, kono orang anak acara nganggo anda nganggo tangga-tanggaan. Tapi di sini wasilahnya adalah perantaranya adalah tangga agar apa? Memperbaiki gendeng dengan sempurna. Podo bae karo sunnah. Kenapa nanti bi alifin desian mukallaf mumayyiz akil balik nglakoni muslim yang baik salate dilakoni kewajiban salat dilakoni salate sah apabila wudune sempurna apabila poharo sesucine juga sempurna. Umpamane orang sunat kepriwe ana resikone berarti ini sunat orang bapak masukin orang bapak, tapi tadi saya katakan ada resiko yang ditanggung. Resikonya apa? Ya nono saben-saben arep sholat kudu gelem, kudu wajib kudu sedurung kudu sebelum kudu kon padang ngumbahi wortele. Ngaji orang kena ngomong saru, orang kena ngutang pareng, orang kena ngomong pipit orang. Contoh ngaji lho mbak, ngaji orang kena ngomong saru, isi taruh pak kiai, masa ngaji ngomong pipit. Ya, kemudiannya war, ya war taruh. Oh maksudnya maksud banget. Lah, umpama boten disunatkan minggu jadi sarang kotoran, maka resikonya kalau tidak dikhitan adalah setiap melakukan barang wajib umpama sholat, sedurung sholat kudu gelem wudu, sebelum berwudu kudu gelem ngumbahi wortele. Nek berarti ngumbahi jadi sarang najis, sarang kotoran. Jangan maghrib arep maghrib kudu gelem wudu, sedurung wudu ngumbahi wortel. Isya sebelum isya kudu gelem wudu, sedurung wudu ngumbahi wortel. Subuh jam 4:30 esuk mumput ya Allah, sedurung wudu kudu gelem ngumbahi wortel. Zuhur ngumbahi wortel, ngasar ngumbahi, umur seminggu wortel mulai des. Mulanya ora boleh balik dikumbah. Islam memberikan kemudahan. Nabi Ibrahim alaihi salam yang pertama diperintahkan khitan, satu menjaga kesucian, yang kedua menjaga kebersihan, nomor tiga menjaga kesehatan, sing terakhir Bu sing kula ngejurung katam mbah menjaga kenikmatan. Itu udah maksudnya apa gue? Nah iya, sing ngaji perkara khitan menjaga kesucian toharo. Lagi, wis ngaji sampai nantun aja, wis ngerti perkara suci, ngaji perkara kebersihan. Kula ya jagalah kebersihan. Ya Allah, takone kula nate ngertos preman. Tatoan tulisan anak-anak jagal. Kok banget jagal. Tapi kan ngomong kaos sing cilik orang keton baru dibuka masyaallah jebule jagal lah kebersihan. Ayo bapak banget jagal kan sangar jagal sapi sih, jagal sapi lo kalau jebule jagal lah kebersihan masyaallah. Oke, ngaji kebersihan kula tutup. Ngaji perkara kesehatan kula ya seneng kepul karo para dokter, para bidan lanang. Sing terakhir kenikmatan kula belum mudeng maksudnya apa? Sunat jadi kenikmatan. Urung kata ngaji gue ya. Mungkin ngaji tapi urung tak. Iya. Nanti ini sing papat kula ngesuk maning lah ya, ning sebetulnya ya. Urung mudeng sih. Jadi dalilnya dalam Quran. Wa idil tala Ibrahim rabbu bi kalimatin ba'dam bahun wa idil tala
rikalane nguji sapa sing diuji Ibrahim Kanjeng Nabi Ibrahim alaihi salam. Diuji kelawan sapa? Rabbuhu pangerane Nabi Ibrahim. Diuji karo apa? Di kalimatin kelawan pirang-pirang kalimat. Apa dilakoni ujiane saking Allah fatamma mongko disempurnana guna kabeh perintah dawuhe Gusti Allah termasuk perintah pun sunat. Kenapa mau nilai ujian kepada Nabi Ibrahim? Karena waktu diberi perintah Nabi Ibrahim dari Allah pun sunat. Nabi Ibrahim usianya 80 tahun. Demi ora kaya sunate sekarang. Dek alifin do sunate gampang, dokter canggih, ilmu semakin baik, nganggo laser, nganggo gunting, anak jahitan apa kepenak. Demi nurungan aja maning laser, aja maning model hipnotis, aja maning wong sing gunting pe urung anak. Nabi Ibrahim ngethoke karo apa Mas Uli? Oh ini ngethok karo apa? Karo apa? Kapok di penerang ikute jagungi waktu bedebu wong 10 tahun ya bedebu panteng ketok til. Saya tidak mampu membayangkan guys. Ini 80 tahun kon sunat mulane santri ngerti. Nabi Ibrahim sunate ping pindho. Kenapa? Ketokan pertama iku TSI nutupi helm. Mulane ngeling-lingi kelawan apa helm nek go pipis dadi sarangna disarang kotoran dan sebagainya. Mulane sunat ping pindho men mendulos. Men apa? Mendulos. Jadi al-jannatu mustaqadun li arba'ati nabarin. Golongan yang pertama orang yang dirindukan surga ni Allah hafidul lisan. Sebab siksa kubur yang pertama adalah lubang ngisor irung mulut jenengan, lesan mulut jenengan. Nomor 2 lubang jero sarung. Berarti ketika pipis sembarangan ora di cek ora dibersihi kula wonten Mas kula nek pipis kan sangar banget sangar kenapa ora tak bersih karo banyu karo apa itu enggak obat apa berpipis nang obat iya obat apa obat tabina nah ini tadi sebab siksa kubur tau bener-bener banyu mulane ngaji ben ngerti perkara toharo langkah banyu berpipis kok langkah banyu nganggone apa cara kitab ngaranine al-istinja apa cara Cilacap ngaranine pepel mriki napa Pak boy pepel tinggo apabila memang samsak sama sekali tidak ada air cara wudune pakainya tayamum cara bebersih pakainya al-istinja pepel boyo masuli nganggo pepel memang sama sekali orang anak banyu babar belas lengkap banyu caranya kepriwe caranya guys perhatikan lanang-lanang ya terutama yang pertama berpipis kolaka banyu pengen tetap suci pengen tetap bersih adalah caranya pakai pepper. Cara yang pertama adalah pakai 3 batu. Syaratnya diantaranya pepper adalah selama najisnya belum kering. Ini yang nempel najisnya belum kering. Ambil 3 batu. Iya. Sikus mendulut. Ambil 3 batu, tun 2. Ambil lagi sing anyar, tun 2. Sing anyar mana ngok? Tun 2. Iya. Batu cemrolah sama tun sembelang gini. Iya ya. Nah iya batu cemkela dibuduk-buduk kae bayang dhuwur, pepper ya Allah. Nyuk. Iya. Apa sosis bakar? Nomor sepisan adalah pakai batu. Orang anak batu telu pakai batu 1 sakepel boleh? Boleh. Caranya bagaimana? Salah sumasah 3 kali tulane. Tul, singanya. Tul sebelah kene. Tul 2.
bapaknya ibune kondur tangan bapaknya ngajak korone oleh apa? Oli tul-tulan. Ya. Oli apa? Tul-tulan. Si maksudnya triwek peper lah. Langkah waktu mas memang tidak ada waktu di hutan belantara di alas gung lilang-liung orang anak waktu adanya apa? Ada pohon as-sajarah pakai pohon nganggo wit tapi cari permukaan kulit pohon yang bisa menyerap kotoran yang berwujud air orang kabeh kulit kena nggo peper di antaranya wit sing ora kena nggo peper wit pring. Berdanya apa? Ake lu bute siapa lu bute nomor loro adalah wipring kae kulit telunyu permukaan kulit pohon yang licin tidak bisa menyerap kotoran orang sanggung lakoni pepet maka cari pohon ini saged karena bisa menyerap kotoran saged nih siki zaman modern siki wis ana tisu nang hajatan nang barang kenanggonan kene kenanggonan pertelon dan ikut caranya seperti itu mengapa orang apa sih saku tidak menjaga kesucian dan kebersihan nang jero sarung iki golongan yang pertama orang yang bisa menjaga kelawan lisan qari'ul Quran golongan nomor loro orang yang dirindukan surga di Gusti Allah nomor dua adalah wong sing lenggai kesatrian madukara maknane apa ibu nenek nonton wayang kulit kesatrian madukara namanya Raden Arjuna Raden Janaka kok bisa madukara mad artine dawa mad itu bacaan panjang mad tobi mad wajib mutasil mad jais munfasil mad artine bacaan panjang mad artine dawa madu manis rasane ora Al-Qur'an orang-orang yang melenggai kesatrian madukara namanya Raden Janaka wong sing seneng maca Quran hasile fa innal jannata hiyal ma'wa swarga panggonane Raden Janaka masyarakat Bantarpo Allahumma surat cinta apa gitu misalnya hasil infak sorban keliling alhamdulillah ini masih di sana oh iya yes 4.020.000 rupiah untuk maslahat manfaat tepuk tangan untuk masyarakat Sampung Kidul Kali Sodako barokah Allahumma sing nomor 3 wong sing dirindukan surgane Allah wasalis mutimul jian orang-orang yang suka memberi pada siapa? Pada jian jamak jaiun orang yang kelaparan wong sing ngelih perute orang-orang yang kurang makanan cara bahasa silat samba adalah kencok ngelih lapar wong kencok ten ora butuh pangkat wong kencok ten ora butuh derajat butuhnya apa? Secara fisiologisnya terpenuhi perutnya lapar makan ngantuk tidur itu kebutuhan fisiologis maka manusia kulon jenengan kelaparan tanggane kangelan mangan tanggane ngelih wetenge kaliran kencoten wong sugih tanggane dheweke ngerti ana tanggane sing warak mangan be kangelan tapi mripat pura-pura ora weruh kuping pura-pura ora romo ajaman ning zakat wong sedekah babar wong sing kaya kowe besok nang ora-ora masyar gambarane ora pedang menungsa gambarane kaya ngapa sirae sa jambe garing mripate sa terbang miring sa terbang miring wetenge sa gunung sumbing sikile sadamen garing wetenge sa gunung sepi sikile sadamen garing serang-serang wong sing ngerti tanggane kelaparan tangga
tenagane kencoten tapi wong sugih mau mripate pura-pura ora kuping pura-pura ora aja mending zakat wong sedekah babar wong singgahnya gue seneng orang-orang masyar jedul kang alam kubur kang kuburan gambaran yang merambat nang orang-orang masyar orang peta orang pakra menungsa mergane wonge medhit wonge pendhet wonge bakhil wonge betitil kayu pil kudane besok nang orang-orang masyar gambaran apa mbak sirai saja garing mripate ngenteni iki mon iki. Aja ditukani nek ana bocah sirah ngenteni iki. Allahumma katraki tri suki sapi suki pari suki pari Allahumma katraki tri suki bebek suki pari Allahumma katraki tri suki bebek suki mengencang bermakrib ana bocah baratan kok puji bocahne Allahumma kaka kitri ibunya langsung ngomel kuyen nanti kita kembali ya pengnyatan ini ikut tuntunan yang badal dan waktu so lali nih Gusti nah barang ngaji ngaten ini ibune bapaknya ngenjang ya batu napa subuh ngenjang ini batu subuh-subuhan anggonan teras nang saka ngono ruang tamu ngono langsung bapaknya nyindir ibune Allahumma qadraki ora nana udut ora nana kopi ora nana kan bapaknya ngerasa anak ibunya ngerasa disindir ibunya ngerasa disindir ibunya semawur langsung nih bapaknya nyindirnya ngapain sih iya belse Allahumma qadraki triwong duwe jamur deh Allahumma katraki triwong duwe jamur deh deng yakin sumpah aja hah? Kalau mau ini kendaraan terbaik di dalam gorko abot gue butuh tukang ngeblak salah teplak belanja kita nomor teplak parah tapi kayak tukang tipot mas nyuk oh tukang suling dia tidak monitor terus saya bisa moni gitar ya belanjanya urung mutu duitnya tentunya di bertropi luar biasa ini sudah selalu untuk Kosi Mama Gelang Allahumma Allahumma
Kopi. Ini teh, megang teh. Semua teh sudah saya rasakan. Teh tubruk, teh koci, teh tegal nih kok sudah saya rasakan. Tapi ada satu teh yang belum saya cicipi. Apa? Teh bikinan istri. Ada nada gamelan, nada telu pulau kuat, nada 5 pulau kuat, bukti sing kuat ya. Masya Allah. Kembali ke lab. Wasalis mutimul jian. Golongan nomor 3 orang yang dirindukan surga Allah adalah mutim, suka memberi pada jian jaiun, orang-orang yang kelaparan, termasuk di dalamnya suka memberi pada orang yang sedang berpuasa makan untuk buka puasa. Terus kalau ini belum jenengan Ibnu, lare-lare Ibnu utawa Irmas, andalan-dalan badut nopo jambar bareng ngasar, berarti bagi-bagi takjil. Itu dalam rangka malah barokah wong sing puasa. Berarti salah satu di antara orang yang dirindukan surganya Allah adalah orang yang suka memberi makanan pada orang yang berpuasa. Sing weteng ngelih memang benar-benar tidak ada makanan. Sallu ala Muhammad. Nomor 4, orang yang dirindukan surganya Allah adalah shaimur Ramadan. Wong sing bahagia bangga anane bulan Ramadan. Wong nek bangga orang bakal menyanyiakan, orang nek seneng, orang nek cinta, orang bakal menyanyiakan. Oke. Kamu didapat karena berjuang. Kamu didapat karena perjuangan, tapi kamu dirawat karena penghasilan. Iya. Itu perempuan didapat karena perjuangan, dan perempuan dirawat karena penghasilan. Mulane kadang-kadang kalau tanggal lebih sulit, nama apa? Jadi kompat untuk diwet, boleh sih. Wong lanang tuntutannya apa Bu? Mari wong wadon, kowe kudu ayu, kowe kudu cantik, kowe harus ambil cantik, harus anggun, harus apa jenenge? Apa? Ya, glowing. Ya, baik ya. Wong lanang misalnya kata niku Bang Nyong juga wong lanang. Mari bojo, iya, mari wong sing wadon, mari bojo. Hah? Terus bisa maksudnya bojo. Saya kan bojo ini sana ya Pak. Yang bilang, itu sinden kotak meloro biasa ya. Yang bayangan dong sinden loro rampung pokoknya jadi lah. Udah dicangkem pokoknya. Ya Allah. Wong lanang tuntutannya mereka wong wadon kudu cantik, kudu ayu, kudu mempesona. Wong wadon jawabnya gampang. Terima mas, kepengen ngomong apa lagi? Ayu, iya. Cantik, iya. Ini dimodali. Ya karena perempuan didapatkan karena perjuangan, tapi didapat karena penghasilan. Iya. Si nomor 4 orang-orang yang dirindukan surganya Allah adalah orang-orang yang berpuasa. Bahagia anane Ramadan, wong nek bangga, wong nek senang, wong nek bahagia anane yang datang tidak menyanyiakan. Wong nek seneng anane Ramadan, orang bakal menyanyiakan gedene ganjaran ing dalam bulan Ramadan. Anak utang puasa, ayo pada dibayar. Pada lambine. Harus nyar. Pada lambine anyar luku nang sopi.
iya karo meneng bae iya di mana ayo pelakannya apik kayak gue iya Allah iya kebedanya karo godong gandul dia bedanya karo godong gandul bedanya tangan karo godong gandul anak-anak baik Masya Allah. Dari 4 ini ya syukur-syukur papate atau minimal dari satu diantaranya kita masyarakat sampai masyarakat Bantar bola. Jadi wong bukan hanya masuk surga tapi memang kita dirindukan oleh surganya Allah. Amin Allahumma ya Rabbal